A dang le pakhat cu insurance hi tuah cio dingah sawm awk le kan duh ih, ziangahtile kan theih cio bangtukin kan UN zung hi kan nung kum 2025 June thla cem ihsin an US fund kha an pe nawn lo tikah a hlan ih staff 180 um kha tuah 60 ṭha fang an um ih, tu ih khat thar petu tla cu staff pahnih lawng an nei ih, anmah rel dan si le cu nikhat ah minung 18 bak hi an pe thei lo. Curuangah appointment, appointment an tinak kha a pu kan feh khalle khat petu kha an um lo. Si ih khati rori in UN zung hi khar lo fang si tikah a hlan ah cun dam lo UN khat nei tek um le NGO ah maw UN ah paisa kan dil le an pe. Asinan tu kha anmah tla kha UN pawl kha paisa an nei lo si tikah anmah ih ziang in forh ti seh cu nan mipi pawl zaten insurance khat tuah cio dingin ti kha in forhmi si. Himi insurance khat remedy kha himi si. Hi a sui ah theihpimi si ih, himi tuah ngah dingin UN in kum thum kum li lai a normi si. Himi hi pakhat ah 183 le pia 60 a si. Cule UN nei kum 18 ihsin kum 60 karlak ah tuah thei a si ih, cun veikhat paisa kan pekmi hi kum khat hrang a si. Cun a sui ah sizungpi ti vek sizung kan um le paisa hman a theih ih, cumi cu kum khat hman theih zat kha 20,000 a si. Mi hrekkhat hi 20,000 hi in coih maw si, kan pe leh ding maw si ti vek titu tla um ih, paisa zo nih hman free in pe lo ding e ti vek titu tete kha um ih, himi hi, himi khat kan neih kha cun 20,000 kha free rori in kum khat sung kha anmai company ta kha a sui ah sizung kan um le hman theih a si. Ih kanmah Falam mi le sa sung khal in claim theitu kan tam ngaingai thlang. Hrekkhat in tuikum sungah 10,000 leng tla kan claim zo, 4,000, 5,000 te kan claim, claimtu kan tampi zo ih, himi khat neih cun sizung ih admit tikah deposit tla pek ṭul lo, himi khat te thawn lut cun veikhat claim ah 10,000 tiang claim a theih ih, upama kan bill kha 8,000 si le cu himi te thawn kan suak sal ding ih, 8,000 cun a dang 12,000 tang laimi kha kum khat sung caan dangah hman leh a theih. Cun tahṭhimnak ah kan bill kha 11,000 si le cu 10,000 kha insurance in peksak ding ih, 1,000 kha kanmah ten kan pe ding. Kum khat ah 20,000 hman a theih ih, cun veikhat ah 10,000 a si. Curuangah tu ah nei hrih lo tete tla kan um le himi te hi ngai poimawh in kanmah hrang thotho a si, tuah cio dingah sawm aw ka duh ih, mi hrekkhat cu insurance tuah uh ti le, ai kei cu ka dam ringring pam ti vek kha ruattu kan um pante ti. Curuangah himi hi a zangkhai zawng in ruat thiam sehla, kum khat sung ka hmang ṭul lo si le cu Pathian thluasuah, Pathian in umpinak ruangah a si, midang ka bomnak a si, keimah ka hmang ṭul lo nain midang ka bomnak hmang si khalle kanmah nih kan hmang tite kha thinlung zangkhai zet nei sehla. Cun himi te hi ngai poimawh in tuah cio dingah sawm aw ka duh ih, FRO khalah nitin kan tuah ringring ih, himi tla hi siamah phiuphiu ṭuanvo lakmi a si, tuah thei ringring a si, FRO zung khalah tuah cio dingah sawm aw ka duh. Cun UN khat tivek, UN cahna tivek kan hloh tikah a hlanah cun police ah report pek a ṭul ih, sinan tu ahcun police ah report pek a ṭul nawn lo, website ihsin tuah cun khami hnuah UN zungah direct dan si tivek kha ngah, anmah cun kan lo ko leh ding, appointment tik le nan feh leh ding a ti, an ti nain direct feh pawl kha ngahmi tla an um ko. Curuangah ziangah himi ka than ti si le cu, hrekkhat cu police hnenah feh ih, cun information thuphan, Mister Damia nih in ṭaih tivek kha an ti ih, cun CCTV zoh tikah thuphan hlir si, thawng tang cih tivek tla kha, cun paisa kuan tivek kha kan lakah a um. Curuangah thupi zet in ka sim duhnak a si. Cun thlengthar passport thawn Malaysia ro le Thailand ihsin passport thawn ra pawl tla kha kan passport te kha hmang lo dingah, Malaysia cun kan passport a nung khal le hman a theih lo, work permit kha neih tengteng a ṭul. Work permit kan nei lo ta ceng a si ahcun kan passport te kha hmang lo dingah sawm aw ka duh. Hrekkhat cu naupai piahnak, MCH piahnak tivek an hmang, cun sizung sikhan piahnak an hmang tikah naupai pawl tla cu birth certificate tiang khi passport kha a ṭul thlang ih, UN in tat hman dan ah passport thawn cu refugee nan si lo tivek kha in ti tikah phisin chiat khi tampi kha a ṭul le, cun hrekkhat cu passport thawn sizung kan lut tikah ih UN dil thei lo tivek tla kha um vivo. Curuangah kan passport te kha thlengthar tete pawl kha hmang lo dingah a cang thei tawk in community khat te kha hmang cio dingah sawm aw ka duh bet. Cun Malaysia ram ah ramdangmi kan tam vivo tikah ih kaihkhih tla tam vivo ih, himi kaihkhih pawl hi hmun hrekkhat kan zingzoi tikah, ziangruah kaihkhih um ti kan zingzoi tikah ih kanmah rammi, ramdangmi pawl umdan kan thiam lo, duhduh in kunya kan phui, kan kiau, kan rak tivek in midang kan hnohsiat, panchian tivek na ha kan vehpi khalle anmah rammi kha kian kan thiam lo. Mi rammi cu zoh uhla, pakhat pepawkto bang sehla pakhat ṭheh le khatin an dan si i kan hngah dan kha an thiam. Kannih kan Kawlram mi cu a tlangpi thu in keimah ka ra hmai si ti pungsan in kan um sung kha kan khami tum ti vek, kan hmang tum ti vek, midang kha kian kan thiam lo tikah ramdang mi in tampi in mitkem i in report i cuvek ruangah kaihkhih a burbur in tong kha um ṭheu. Curuangah kan kiangkap kan umnak ah ralring tein um thiam cio dingah sawm awk ka duh bet.